Salm 108. Cjant, salm di David. Il gno cûr al è pront, o Diu, i vuei cjantâ e dâ sù la laude, e cussì encje la mê anime. Dismoveisi, arpe e citare, par che i puedi fâ ch'a jevi l'albe. Ti laudarai, Signôr, framieç dai popui, framieç dai forescj ti fasarai une cjante. Parcè che il so bon cûr al è alt fin tai cîi, e fin parsore dai nûi la sô fedeltât. Che tu sedis puartât fin in cîl, o Diu, ch'a si slargji par dut il mont la tô glorie. Par ch'a puedin salvâsi i tiei amîs, anìn a salvâsu cu la tô diestre e scoltinus. Diu al fevele dal so santuari. I spartissarai dut content Sichem. La concje di Sucot a tocs i dividarai. Gno al è Galaad e gno al è Manasse. Efraim al è l'elmet dal gno cjâf, il baston dal gno comant al è Gjude. Moab il cjadin par lavâmi. Su l'Idumee i butarai i miei sandui, su la Filistee me gjoldarai. Cui mi menaraial fin te citât rinfuarçade? Fin in Edom cui mi menaraial? No sêstu stât forsit tu a butânus di bande? E no jessistu plui Diu da cjâf das nestres schiries? Cuintri dal nemì danus tu jutori, parcè che il jutori dal om nol zove nuie. Cun Diu i fasarìn robononis, al sarà lui a fruçâ i nestris nemîs. Salm 109. No sta restâ cidin, Diu de mê laude, parcè che il trist e il bausâr cuintre di me e àn spalancât la bocje. Cun lenghe di falsitât a mâl mi àn metût. Mi àn cerclât cun peraulis di asse, cence nissun parcè mi son plombâts intor. Cun dut il ben che jo ur volevi, cence remission, lôr cumò mi incolpin. Mâl par ben mi àn paiât, asse impen di bon volê. Il so delit ch'al sedi stabilît cuintri di lui, che si presenti a la sô diestre chel ch'a lu incolpe. Dal judizi ch'a vegni fûr la sô condane e la sô preiere in colpe si tramudi. Ch'a vegnin ascurtadis lis sôs zornadis e il so puest ch'a lu cjapi un altri. I siei fîs ch'a deventin vuarfins e vedue la sô femine. I siei fîs ch'a ledin ator a fâi sarcandui, ch'a sedin butâts fûr das lôr maseriis. Chel che i dave a imprestit, che i pignori dute la sô robe, e int foreste che i puarti vie il prodot de sô fature. Ch'a no sedi un ch'al vebi dûl di lui, ni remission dai siei vuarfins. La sô gjarnassie ch'a sedi slidrisade, che il so non al sparissi tal gîr di une ete. Denant dal Signôr ch'a sedi ricuardade la colpe di so pari, e ch'a nol vegni parât jù il pecjât di sô mari. Che il Signôr ju vedi simpri denant dai voi, par ch'al fasi sparî encje il so ricuart da tiere. Parcè che no si è visât di vê misericordie e al à lambicât un om puar e bandonât, un ch'al veve il cûr sclopât, par fâlu murî. La maludizion ch'al à preferide e je plombade parsore, la benedizion no le à volude, e chê lu à implantât. Si à metût la maludizion intor si, usance une manteline, come l'aghe e je entrade dentri, tai siei vues come vueli. Ch'a sedi par lui tant che il vistît ch'al à intor si, come il cinturon ch'a lu ten simpri obleât. Cheste e je la vore che i domandin al Signôr i nestris nemîs, ducj chei ch'a van cirint la mê anime par sassinâle. Ma tu lavore in me, Signôr Diu, par amôr dal to non. Deliberimi seont la grandece dal to bon cûr. Parcè che i soi puar e bandonât, il gno cûr lu ai in pene dentrivie. I stoi lant come l'ombre ch'a si slungje, tant che un çupet mi sint menât vie. A clopin a sun di zunâ i miei zenoi. La mê piel a è ingrisignide, parcè ch'a mi mancje la sostance. I soi diventât par lôr une robe di rivielâsi. A scjassin il cjâf a pene ch'a mi viodin. Dami une man, Signôr gno Diu, salvimi pal to bon cûr. Cussì a savaran che la tô man e à fatis chestis robis, che tu lis âs fatis tu, Signôr. Cuant che lôr a maludissin, tu benedìs. Invezit ch'a sedin svergognâts i miei nemîs, parcè che il to famei al puedi recreâsi. Chei ch'a mi incolpin, ch'a si vistissin di vergogne, che i invuluç il lôr disonôr come une manteline. I disarai graciis al Signôr cu la mê bocje, framieç di dute la int lu laudarai, parcè che si met a la diestre dal puar par salvâlu di chei ch'a lu condanin.